Ralapuchi jiholoma inyamali nimachini Idu Mishmi aho lakeji tiba prano Arunachal Pradesh machi Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me anini gebane Arunachal Pradesh India's Dynamic Frontier chipuma Headquarter 2 Mountain Division Dinjan Assam mane seminar akha maho participate egeba chikha. Ai maho Governor me lame Myanmar ne Bhutan sho border ma he prane aba gebane atu tewe aru dagada la geba chikha. Ai maho writer, military historian done filmmaker Shiv Kunal Verma me flora fauna ecotourism chipuhuma ekobo la kato geba chikha. 10 MoU he Siang Upper Multipurpose Project Pro PFR Karko atika majiga imu alambro me dam ajiwe chipuhuma ashugai da lane kakopra he Deputy Commissioner Upper Siang District Talo Jerang go libacha buni machini DC Bungalow Yingkiong ma hatia geba chikha. Echa PFR ashuega he malo anihu oko khai maho khinu kaso oko me PFR ashuega da laga chikha. MoU sign he Arunachal Pradesh government ne Karka atika eboya ralapuchi jikhe targe machini meeting hall DC Bungalow Yingkiong mane sign egahiba chikha. Malo asu kani KV Namsai Miao transmissions line he Awaipur atiko District Administration Changlang District machime arumbia maho alupwe ha hi naba chikha. Echa aho he Deputy Chief Minister Chowna Mein me social media post mane laga chikha. Ai maho Deputy DCM me atika machi imu alambrogo ne power grid machi imu alambrogo tando noroga chikha. Tamladu festival he Taura, Digaru ne Kaman Miju Mishmi community me enaga maho Governor Arunachal Pradesh Lieutenant General Retired KT Parnaik ne Chief Minister Pema Khandu me social media post mane prane enaji nala ne ekobe lahega chikha. Anihu kani National Mountain Bike MTB la Championships Arunachal Pradesh ma akha maho asuni ba maho cyclist Jumgam Kaki me silver medal men junior cross country Olympic category ma anihiba chikha. Men elite cross country relay event ma Maharashtra team me gold medal anihiba chikha. Women elite cross country Olympic event ma So Star Narzary Karnataka atika machime gold medal anihiba maho men under cross country Olympic category ma Thotmachan Awaishi me Indian Air Force gibane tano tanoga maho gold medal anihiba chikha. Women junior XCO cross country Olympic event ma Sobarnika S Tamil Nadu machime gold medal anihiba kha. Women and Child Development Minister Desanglo Pul me libacha buni machini Vibrant Village Program he Gwaileng mane Goloktong Glad atika gebane review progress chipuma Anjaw district mane akha geba maho me joga do agutene athu ageba chikha. Aido me circle officer quarter done anihu kemka he mea ajuthu alabro gebane GUPS Gwaileng do me school building, GUPS Gamliang do alambro jimu hostel bu me ajiji na lageba chikha. Interlocking brick factory he Rupa West Kameng district ma Kalaktang MLA Setan Chombay me anupui hagiba chikha. MLA me lame echa machinery he Rivomec Industry Private Limited India atika machi me ajia dalaga chikha. Ai maho Atmanirbhar Bharat chipuhuma bu prane chibu atu tewo aru dagada lageba chikha. ICC Men's T20 World Cup taro emaga maho etani he India ne Pakistan me amboto 7 baji mane Colombo, Sri Lanka mane taro ema iya we chikha. Eha tano T20 India Women Cricket Team ne Australia Women Cricket Team me etani Sydney Cricket Ground mane tano ema iya we maho India me toss anegene ehe tando bol laweda lagahi ba chikha. Etani chi kera ho ai mon do ba ne hona ke ba jipa jia ba.